Recording in progress.
Tov. Good evening. Shabbat Shalom. By Miriam, Mark, Johnny. Good to see you. We welcome those that are joining us on Facebook and on YouTube and in Zoom. It sounds so good to have actually a normal Shabbat, a normal Shabbos, right? After all this high holidays time, I will share our streaming. 1 second. Join us for Shabbos. Very important. Here we go. Done. So it's nice to be welcoming Shabbat together. We will open our Sidurim on page 142. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu, Boachem Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu, Baruchuni L'Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu, ay lay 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 lay, ay lay lay Shalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu, yalay lay yalay lay lay, yalay lay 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 lay, yalay lay yalay lay lay, yalay lay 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 lay, yay lay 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 lay, yalay lay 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 lay, yay lay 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 lay, yalay lay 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 lay. What a great thing is to welcome Shabbat together. And as we welcome this Shabbat, normal Shabbos, Shabbat of Parashat Azinu. We will talk about Parashat Azinu later. And as we welcome Shabbat, we also acknowledge that this is Gabrielle's birthday. And so we would like to honor her, invite her to light Shabbos candle with all of us. You can follow her on page 120.
Shabbat Shalom, Shabbat everyone. Shalom, everyone. יום הולדת שמח, גבריאל. תודה רבה. We will turn now our Sidurim to page 130. לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה בזמירות, נריע לו, נקדמה פניו בתודה בזמירות, נריע לו. אדוני מלאכת אל הארץ, ישמחו אם רבים. אור שרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. שמחו צדיקים באדוני בהודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה. Sing a song, a new song, because of the wonders that you recognize in your life. Because we, every Shabbat, try to reconnect with our ability to recognize wonderful things in our world and in our life. We're on page 134. זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני. ירום היום ומור, תבל ויושבך, עיניים בהרות, למחה וכף אף יחד, הרים ירדנו. לפני אדוני קיבם, וישפוט הארץ, ישפוט תבל וצדק, בימים ומישרים. יום היום ומור, תבל ויושבך, עיניים בהרות, למחה וכף אף יחד, הרים ירדנו.
רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו. We are on page 136, מזמור לדוד, Psalm 29. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד בעוז, הבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני המים אל הכבוד ירים, אדוני המים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, ויגידם כמו עגל לבנון וזריון, כמו בן רעבים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ויחלוק כולו מרכבות, ומרכבות, ומרכבות, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. את עמו, את עמו, את עמו בשלום. We turn our Sidurim to page 138. לחדודי לקראת כלה, we come to welcome the bride. We come to welcome this Shabbat. This Shabbat that connects between Yom Kippur, Yom Kippurim, and Sukkot. And it's a Shabbat that many of us are physically exhausted, but it's such a wonderful addition of holiness between two very holy and very different events, between the internal strength that we are building during Yom Kippur and what we are supposed to build starting in Sukkot. This Shabbat gives us some time to take a breath, to gather some energies, and to rejoice. Page 138, Lecha Dodi. Lecha Dodi לקראת כלה, בני שבת נקבלה. lecha dodi לקראת כלה, בני שבת נקבלה. lecha dodi לקראת כלה, בני שבת נקבלה. lecha dodi לקראת
זכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת וניתנה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נשוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך ומאורי אורי, אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. לא תבושי ולא תקמי, מה תשתוכחי ומה תהלמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה יראתי לה. לך דודי, דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצוהלה, תוך אמונה עם סגולה. בואי כלה, בואי חלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. Shabbat Shalom, everyone. So we take a moment to acknowledge those that are connecting with us. We take a moment to acknowledge each other. If you're connecting with us in Zoom, please wave to each other. I don't know if you're seeing your own gallery view, but you can see each other. Of course, if you do so, here you go. Good Shabbos, everyone. We also acknowledge Evan and Gabriel and Zach, all those that are here. We turn our Sidurim to page 140, Psalm 92, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך
יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעמל יברך חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומייכון, ובחיי כל בית ישראל. בעגלה, ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתהלל ויתהלל, שמי קודשה בריחו, לעילם מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בהלמן, ואמרו אמן. Turn our Sidurim to page 146 for Barhu. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. Blessed are you, Adonai, our God, ruler of the universe, who speaks the evening into being, skillfully opens the gates, thoughtfully alters the time, and changes the seasons, and arranges the stars in their heavenly courses according to plan. ומבריון, ומביא לילה, ומבדיל בין יום ולילה. Wow, it came to me with the melody of the high holies. It's That's not, something it's I not would do. over. To be honest, I almost did that with Chatzi Kaddish. So. Okay, so the high holies are so. I was going to Nosach Shabbat. ומביא יום ומביא לילה. Let's do with the high holies, just for a moment. ומביא יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה, אדוני. ברוך הוא ברוך שמו. ברוך שמו, המעריף הרבים. Amen. Well, we are not over, and it's good that we are still thinking about the high holidays, the melodies, and the work, and all the things that we are taking with us for this year. We're on page 150, אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. I invite you to close your eyes for a moment, and before reciting the Shema, to try to listen. And we are the tradition of the Shema. We are the tradition of listening. Often we think that being silent means me time, time for ourselves. And sometimes it might be the right thing to do. The idea of listening is somehow a kind of dialogue in which we devote ourselves to become aware of what's coming from within, what are the things that are surrounding us. We try to listen deeply to
to the many things that we often invest many energies trying to ignore. Try to acknowledge them. As we enter this Shabbat, we try to acknowledge also the things that we don't need to be given our attention to them right now. We acknowledge them, we put them on the side. They'll wait for us. They will be there for us after Shabbat. We try to listen, to acknowledge all the things that actually belong with us, that we need to keep within us. We try to think about our loves. We try to think about what makes us feel loved. And as we breathe, we try to take that loving energy in, and we exhale what doesn't belong. ביום השביעי, Shabbat by Nafash. That sound of exhaling. By Nafash is Shabbat received its nefesh, its soul. Shabbat became a living soul with us. And once again, that we let go. Once again, we try to visualize the things that we want to carry into this Shabbat with us. And as we breathe in and out, we say, Be'avatcha al tasir mimenu l'olamim, dear God, please never remove your love from us. Baruch atah Adonai, Ohev Amo, Israel. Once again, take a deep breath and become one. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Please join me on page 154 as we chant Ve'ahavta. Ve'ahavta et Adonai Elohecha v'chol levavcha uv'chol nafshecha uv'chol me'otecha v'hayu hadevarim ha'ele asher anochi metzavecha hayom al levavecha v'shinantam levanecha v'dibarta bam b'shivtecha b'veitecha uv'lechtecha v'derech uv'shochbecha uv'kumecha וקשרתם להוד על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים,
להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, אמן. אדוני אלוהיכם, אמן. אמת באמונה כל סוד בקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו, בן זולתו, ואנחנו ישראל עמו. We're on page 158. כמוך ואלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש. נור התהילות אוסף אליהם מלכותך ראו בניך. בוקע ים לפני משה ומרים, שאלי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם בעת. Who is like you, O God, among the gods that are worshipped? Who is like you, majestic in holiness, awesome in splendor, working wonders? Your children witness your sovereignty. The splitting of the sea before Moshe and Miriam. That they say, Adonai redeemed Jacob from a hand stronger than his own. Praise are you, Adonai, for redeeming Israel. Baruch atah Adonai, Ga'al Israel. We're on page 160 for the blessing for our inner peace. Shkivenu Adonai Eloheinu leShalom. May we find shelter. May we are able to offer shelter. Ashkivenu Adonai Eloheinu leShalom, ve'hamidenu
שלומך ותגננו בצע טוב לי לפניך אשכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו שומרנו לחיים אשכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו שומרנו לחיים ופרוס עלינו סוגיית שלומך בתגננו בצע טוב אני לפניך ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Blessed are you Adonai, shelter of peace is spread over us, for your people Israel and over the holy city of Jerusalem. שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. It is a sign between generations to keep Shabbat as a part of our lives as we choose to be pursuers of meaning, of connection, of holiness. We're on page 162. Please rise for תפילת עמידה. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. Adonai, open up my lips, that my mouth may declare your praise. אתה גיבור לעולם, חיי המתים, אתה הקדוש, בריך הקדוש, הקדשת לי משהו, היי, נו, נראה אותנו באמת. דימנו נחל אותנו, שלום רב לישראל ומך תעשין לעולם. לא. אלוהי נצור לשוני מרע ושפתיי מדבר מרמה. May God guard my speech from evil and my lips from deception. Help us, help me focus my energies on creating a positive, a better world. Help me find a positive path to bring my creativity, my dreams, my desires into this world. רצון אמריפי והגיון ליבי לפניך אדוני, צורי וגואלי. May the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, Adonai, my rock and my redeemer. Shalom במרומיו, ויעשה שלום עלינו
ועל כל ישראל, באמרו, Amen. Amen. We now take a moment to acknowledge those that are dealing with illness. We think of those dealing with illness in their bodies, in their souls. We think of those fighting COVID, this pandemic that we constantly pray to be on the other side of it. And we are getting closer. We pray for our caregivers, for our first responders. And we pray also for vaccines to make it all over the world, also in less privileged places. We pray also for those that are still a bit scared of taking the vaccine to get the vaccine, so we can promise and assure the health of our society. And we pray for the recovery of clergy and lay leaders. It's hard work, though we love doing it. Page 371, Mishavrach. Wish to all of them, all of you, all of us, רפואה שלמה והחלמה מהירה, a complete and a fast recovery. And let us say, Amen. so there is a rabbinical dilemma. How much can you push your people after Yom Kippur? For how long can you deliver a sermon after Yom Kippur, immediately after Yom Kippur? So there is a text, just 3,000 words that I would like to read for you. No, I'm kidding. I'm kidding. But actually, I actually heard a colleague making a joke about that in Rosh Hashanah, and I thought it was fantastic. When he started his Rosh Hashanah sermon. No, but I do want to share something about Parashat Azinu with you. I don't want to let that go without having a short conversation about it. At the very end of Parashat Azinu, which is the Sidra that we read this week, God tells Moshe two important things, maybe three. He tells him, it's time now for you to go. It's time. And then he says, you need to go to Ar Merah, to
to Har Nevo, to Mount Nevo, and then you will die. And you will die and you are not going to make it into the promised land because you and your brother, Aaron, didn't listen to me. In a very important moment, in a very critical moment, you didn't listen, and so I need to hold you accountable for that. So that's one part. And then God says, but I will let you see the promised land. I will let you see the promised land. Now, that wasn't a part of the script until that moment. And I think that that's a very interesting situation. A situation in which even the most important leader is held accountable. And on the other hand, he's given loving kindness because he absolutely deserves that loving kindness. And what struck me is that this is a situation in which God is clearly setting a boundary and applying that boundary that was set in advance. And one of the most important lessons I learned as an educator many years ago, and I still try to apply that, is that setting boundaries are an expression of love. When we set boundaries to our children, to our students, it's because we care for them. Because the easiest way to deal with people, and that doesn't make it a good thing, is to ignore them. When we actually decide that we are going to set a boundary, we are engaging. And that's an important kind of engagement. And we are saying that we care, and therefore we are setting that boundary. And by setting boundaries, we provide credibility, trust, and also confidence. And as we are moving from Yom Kippur into Sukkot, I was thinking about our ability to treat ourselves with loving kindness and at the same time set boundaries to ourselves. What are the things that require from us to set boundaries to ourselves? Can you think of anything? Don't answer. Just think about it. Think about places in which you might need to set boundaries to yourself, maybe to your environment as well. What are the places in which you might be being indifferent because it's not so nice to engage on that specific task? You know, God is about to give a fantastic eulogy and to bury Moses and to act toward him with ultimate loving kindness. But this boundary, this act of accountability is very important because it proves that there is one love for everyone, the same love for everyone, which is one of the most important principles in the entire Torah. There shall be one law for the citizen and for the stranger. And God is applying that with Moses, that he's going to bury in the next Torah portion, and he's going to express, a beautiful kind of loving kindness toward him. Nonetheless, now it's time to set a boundary, to apply some action of accountability, and it is applied. So, as we move from Yom Kippur to Sukkot, in this Shabbat of Parashat Azinu, I invite you to think about these two things. The places in which you need to recognize with loving kindness that you need to set boundaries to your environment and to yourself. And once you recognize it, that's number one, then try to do it. Then really try to do it.
and see how it goes. This is the time of the year in which we try to build things. That's what we do in Sukkot. See how it goes. See what happens with that. And I think that it might turn out that you will be sharing love with yourself, with your environment, and you might be starting to build something important and something new. Shabbat Shalom. We will continue our service with a little fraction of Aleinu Leshabeach on page 586, Be'ashevot levavecha. We recognize again and again that the way, the path of return starts from within our hearts. לבבך, כי אדוני, הוא האלוהים, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד. ושמו אחד. You may be seated. For those that need to say Kaddish, we turn our Sidurim to page 598. We acknowledge those during the first 7 days of mourning. Shiva, I can see you, Mark. Remember Rita, your mom. Remember those during the first 30 days of mourning, Shloshim. We acknowledge those during the first 30 days of mourning, Shloshim. We acknowledge those during the cycle of the first year of mourning. And so those that have a yortzeit this week, the anniversary of someone passing by this time of the year in years past. We invite you to share the names of those that you are remembering in the section for comments on Facebook, YouTube, and of course here in Zoom. And remembering Joe Angiano. As we turn our Sidurim to page 598 for more Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei rabba. Amen. Be'alma divarach yiruteh v'yamlich malchuteh b'chayei u'v'yom mechon u'v'chayei dechol beit Yisrael ba'agala u'v'zman kari v'imru. Amen. Yehe shmei rabba merach la'lam u'me'amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudesha b'richu. Le'ela min kol bechata v'shirata. Tushbechata v'nechemata da'miran be'alma v'imru. Amen. Yehe shlama rabba min shemaya. V'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'imromav. Hu ya'aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. Yesichram Baruch. May the memories of your dear ones be always a blessing. Gachenu b'mitzvotecha v'ten chelkeinu v'toratecha saveinu mituvecha besamchenu v'toratecha yairai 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 yara la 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 yairai yairai yara la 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 yairai yairai yara la la yairai yara la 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 ya la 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 ya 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 la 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 la
Yada la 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 la. We're on page 120. ותאר ליבנו, ותאר ליבנו, ותאר ליבנו לעבדך באמת, ותאר ליבנו, ותאר ליבנו, ותאר ליבנו לעבדך באמת. ירלי, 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 בהנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך, שבת קודשך, בהנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך, שבת קודשך. בערב בבוקר יום השישי, ויחול השמיים בארץ בכל צבעם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי חבריי וחברותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ברצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת עם כל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת לחיים. חיים לחיים. And as we conclude our service, we take a moment to acknowledge the many blessings we have in our lives, all the loving kindness that surrounds us, the things that we have built and the things that are yet to be built in our lives. We say to our children, may God inspire you to be like the parents of Israel, Ephraim, Menashe, Sarah, Rivka, Rachel, Leah. May God bless you and protect you. May God's light shine upon you and may God be gracious to you. May you find within you always the presence of God, the peace of God, and may God bless you with peace. יברככם אדוני ואיש מלכם, ירא אדוני פניו אליכם ויחונכם, יישא אדוני פניו אליכם וישם לכם שלום. אדוני עוש למו ייתן, אדוני יברך את עמיו בשלום. שבת שלום everyone, שבת שבת שלום. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. הוא מלך אדון לכל השלום, כי אתה הוא מלך אדון לכל השלום. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך,
Shabbos. Good Shabbos. Zoomers, we will fade to black, but be right back. Everybody else,